amore che c'è ho fatto un brutto sogno che ti sei sognato di morire e non ti preoccupare questo tipo di sogni sono di buon auspicio tu calmerai 100 anni ma sei sicuro certo che sono sicuro ma è proprio vero quello che dici e mi fai mangiare questo modalino ma certo che è proprio vero quello che dico senti ma se dovessi morire veramente tu che cosa faresti impazzirei e ti risposeresti ho detto che impazzirei no che diventerai scemo